Lecture de la Torah pour le premier jour de Shavuot. Bahodesh Hashilishi Letzet Bnei Israel Me'eretz Mitzrayim Bayom Hazeh Ba'u Midbar Sinai Vayishu Merefidim Vayavou מדבר סיני ויחנו במדבר ויחן שם ישראל נגד ההר ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו אדוני מן ההר למור כותומר לבית יעקב ותגד לבני ישראל אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לי סגולה מכל העמים כי לי כל הארץ ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל ויבוא משה ויקרא לזקני העם ויישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה וישב משה את דברי העם אל אדוני ויאמר אדוני אל משה הנה אנוכי בא אליך בעב הענן בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם ויגד משה את דברי העם אל אדוני ויאמר אדוני אל משה לך אל העם וקידשתם היום ומחר וכיבסו סמלותם והיו נכונים ליום השלישי כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני והגבלת את העם סביב למור הישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו כל הנוגע בהר מות יומת לא תיגע בו יד כי סכל יסכל או ירו יירא אם בהמה עם איש לא יחיה במשוך היובל המה יעלו בהר וירד משה מן ההר אל העם ויקדש את העם ויחפשו סמלותם ויאמר אל העם היו נכונים לשלושת ימים אל תיגשו אל אישה ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר וכל שופר חזק מאוד ויחרד כל העם אשר במחנה ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה ויתייצבו בתחתית ההר והר סיני עשן כולו מפני
אשר ירד עליו אדוני באש ויעל עשנו כאשן הכבשן ויחרד כל ההר מאוד ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד משה ידבר והאלוהים יעננו בכל וירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר ויעל משה ויאמר אדוני אל משה רד העד בעם פן יהרסו אל אדוני לראות ונסל ממנו רב וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו פן יפרוץ בהם אדוני ויאמר משה אל אדוני לא יוכל העם לעלות אל הר סיני כי אתה העד אותה בנו למור הגבל את ההר וקידשתו ויאמר אליו אדוני לחרד ועלית אתה ואהרון עמך והכהנים והעם אל יהרסו לעלות אל אדוני פן יפרוץ בם וירד משה אל העם ויאמר עליהם וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל וחותם הונה אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם ולא תעבדם כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה פוקד עוון אבות על בנים על שלשים ועל ריבים לשונאי ועושה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא זכור את יום השבת לקדשו ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך עבדך ואמתך ובהמתך וגרך אשר בשעריך כי ששת ימים עשה אדוני
את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך עת שקר, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך ועבדו ועמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך. בכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההרעשן. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק ויאמרו אל משה דבר אתה עמנו ונשמע ואל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. ויאמר משה אל העם אל תיראו כי לבעבור נסות אתכם בא האלוהים ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. ויעמוד העם מרחוק ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים. ויאמר אדוני אל משה כה תאמר אל בני ישראל אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם לא תעשון איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם מזבח אדמה תעשה לי וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמך את צונך ואת בקרך בכל המקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. ואם מזבח אבנים תעשה לי לא תבנה את הן גזית כי חרבך הנפת עליה ותחלליה ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. מפטיר דה שבועות דן לדזיים ספר תורה. וביום הביקורים בהקריבכם מנחה חדשה לאדוני בשבועותיכם מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו והקרבתם עולה לריח ניחוח לאדוני פרים בנבקר שנעים איל אחד שבעה חבשים בני שנה ומין חתם סולט בלולה בשמן שלושה עשרונים
לפר האחד שני עשרונים לאיל האחד עיסרון עיסרון לכבש האחד לשבעת הכבשים שעיר עיזים אחד לכפר עליכם מלבד עולת התמיד ומנחתו תעשו תמימים יהיו לכם ונזכה